Thepari pene siga. Khajani takuk tai bukuk song thangnai salikisa sikang chini borang bonang Sir David Mura Singh kaisa kamiti lai tongma jorao bo belai no nukhungsu gya nugui bathagui kok sungma jorao chini a nukhungni borok rok bono saikhanarika sarkarni nok bufur jani mano ji taking khajak phia ba tongjanai nok thaikari ni bagui sonni nok halabai ma tongnai Sir David Mura Singh no saikhanar mani nugui borang bonang Sir David Mura Singh borangni kok no khnawi belai ni dukhu nangjaka bo tongui malia kok rika bukha jagao sabta kaisa ni bisingo no anogo thangoi bo tin thubaine hinai kok rmani tongo phia ba tini sabta kaisa se kalia only 2 day 2 din ni bisingo no tini tin pairi manuk jaka Sir borang bonang Sir David Mura Singh ni yaktui afuro je kok rmani dino ang niji butongo bini lokebo tai kwbangma chini social media kok mathumnai rabo tongo ke ang niji bu bo adini kok rmani dino ang tongo ke tini chini borang bonang Sir David Mura Singh je tin pairemani 2 din ni bisingo tin paireman nukjagoi ang bu belaino tongthoka tamni hingkake omti haisini tipara sarok chugya jorao borangni gan ara bachamani bagoi belaino angbo tongthokjago omhairokno nugui ke phaidi hingke chung chini borang bonang Sir David Mura Singh je borangni nukhungo tin pai chubai rima rokno chung kisisa naileno tomungno norok chini borang bonang Sir David Mura Singh omti heke chini dofani ba chini tipara sangno chubai tongmo nugui tongkhangke norok tamo bini bagoi comment sinemu chung norok comment seimano ge phaidi hingke chung leria karoi bini kok ba bini tin pairi marung chung kisisa video naileno phia ba angle Sir borang bonang David Mura Singh ni omhai samung rokno nugui ang 100 bar bono ang salute khayo dofani bagoi samung kaham khlaima nugui ang bono salute khlayo phadingke chung soyakari bini je mangfli rokno chung naileno phadingke chung naileno Ini sung Jogodrampur Maikusa Kamio sini thangnai koyekdin 2-3 din sikang sini da David sini parani burimani singtui bo kaisa nukha takphano sini borok sonni nok rogo tongkho ba facility maya ko government ni amthai borokno nuguine bo boni sukmatui boni pharimatui bo khoroksa zonal chairman nuguine boni salary ni rangoi bo borokno tin pairokha tai bo bwskango borokni nok tangnani bo help khlainai sini Sir David bo khainai haiteno bo rongma thai boni kathले mi raja ko namchai ni lugrokno bo help khlai tongo Thepari pene siga. Koykin ni bisingo ang tin thepari pene nasini koykin Oke, sakati wo karan thang tongo. Sekarang karan par khangke. oi nin besar kha khorokso Ane besar kau. Ma boleh nyemunya masak tiga. tam khai tongo Cuma ada masak. Kayak masak lah rokok tahu. Kalau aku apa apa. ঠিক আছে